Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan kay Orlu ch'au p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Doctor Bene nisqata, imarayku kay suscriptor Jorge Terrazas nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta. Kay takiy runa wichachimun uj yuyaykuna takiykuna waqaychanata. Chaypitaj karishan kay takiy La vida fuera de Argata nisqa. Chayta uyarisun. Qhichwapi kanman Argataj hawanpi kawsay. Chayta uyarisun, qhawarisun. Chantapis mañariyman kay runa masinchis kay Argentina suyumanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuna yachasqankuta kay takiy runamanta, chayman hina yachasun imaynatachus kay takiy runa kawsakun takiyninwan. Kunan, apachiy munani uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay canalman, pichus chaskiy apachimuwanku, paykuna kanku, Marioneta Clemba, Mauricio Macri Vega, J. Francisco Cardona, Agapito Moya, Julián Jaramillo. Allinchamusqas kachunku paykuna, paykunata mañariyman qhawarinankuta kay canal chay chhika videos karishan tukuy laya generospi, hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispa, chayman hina astawan takiy runas rejsirisun. Kunan rimarisa Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Hoy miércoles les traigo al artista Dr. Bene a petición del suscriptor Jorge Terrazas. Por él vamos a escuchar una de las canciones del álbum El Libro Mudo. Y como siempre, pedirles a los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan de este artista. Así vamos a ir conociendo la vida artística de Dr. Bene. También quiero enviar un gran saludo a todos aquellos que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Marioneta Clemba, Mauricio Macri Vega, J. Francisco Cardona, Agapito Moya, Julián Jaramillo. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo en este canal, que es ver los vídeos de los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, como también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. El álbum, el libro mudo, en quechua sería Yuyakuna Taki Waqaychana. Eso sería álbum libro mudo. La canción La vida fuera de Argata. En quechua sería Argata Hawapi Kawsaynin. Eso es lo que vamos a escuchar de este álbum. También decir que no sé qué significa Argata. Argata me suena a un libro. No sé si se refiere a ese libro o no lo sé, pero vamos a ir escuchando y viendo, yo creo que escuchando porque es una foto ahí, la foto del álbum en sí, porque dice Doctor Bene, el libro mudo. Ahí vemos una estatua caída, un niño, todo, ¿no? Yo creo que es parte de un libro, no lo sé, porque sabemos que Doctor Bene siempre va cantando en sus canciones narraciones de libros muy buenos para hacer reflexionar a la juventud y a los demás, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus kay yuyakuna takiy waqaychanapi pay takimun takiykunasta kay p'anqamanta, p'anqas qhelqasqas tiyan chaymanta pay takimun. Imapaq? Yachachinanpaq kay wayqeskunasta, sipas warmista, chayman hina ichapis astawan sumaq kawsayta tarinkuman. Kunan uyarina. Gente, vamos a escuchar. Y como siempre, lo que yo sienta, piense o sienta con respecto a la canción, voy a comentar así también ustedes comenten en la caja de comentarios. Empecemos. ¿Otra vez lo, ¿Otra vez lo lees? Es bueno. Es bueno. Sí, pero ya lo leíste unas 1000 veces. Lo disfruto. Lo disfruto. Siempre pensé que el placer de leer un libro era no saber qué sigue. Oye, no me molestes. Repetimos palabras de otro sin darnos cuenta. Repito los consejos que cantaba gente muerta. Y al final del día todos repiten lo que les cuentan, lo que habló la tía o cómo debería pagar mi renta. Los miedos de los taitas hablan pos años 70. Los sueños de la madre y cómo su hijo se sustenta. Fue el error de un primo y cuando la vendimos, cuando nos perdimos, luego no encontramos con nosotros mismos, la vivimos. La historia no es de Disney, dilo. Nada es tan blanco y negro, más hay control predictivo. Trata entonces pensar cuál es la vida, tu objetivo. Si es realmente lo que quieres o es el sueño de un amigo. Y es tan fácil estar confundido, rodeado de estos estímulos, esperando en un vestíbulo a rapear en vivo. A veces ya no pienso y solo sigo. Trabaja en lo que quiera mientras sea feliz contigo. Poemas de oficina son la vida de un mendigo. Que el tiempo es sabio, al menos eso me digo. Al menos así me miento y me la hago creer que algo debe cambiar. No vine solo a ver cómo mi cuerpo he de oxidar. Y es que los libros están escritos por grandes pensadores. Y al mismo tiempo nosotros cuando leemos un libro nos metemos en esa historia del libro y tratamos de ser un personaje. Pero muchas veces los libros nos enseñan a reflexionar de cómo estamos llevando nuestras vidas. Por eso hay libros de distintos tipos para los lectores, para aquellas personas que les gusta leer, tanto de, puede decir, de economía, sociología, de autoestima y tantas otras cosas más. Pero al mismo tiempo decir, nosotros no podemos cambiar nuestras vidas si no buscamos cultivar la mente. Y la única forma de cultivar nuestra mente es leer los libros, conocer grandes historias, descubrir cosas que nosotros no sabemos. Y con el tiempo tratamos de desenvolver según lo que hemos aprendido nuestras vidas. Muchas veces soñamos con cómo va a ser en el futuro, porque vemos plasmado en un libro un personaje que ha sido exitoso. Queremos ser lo mismo, pero a veces la vida de esa persona que ha escrito es diferente a la nuestra, no es lo mismo. Las circunstancias no es la misma, es diferente. Entonces nosotros tenemos que ser realistas al mismo tiempo. Y muchos de nuestros padres sueñan todavía con lo que pasó hace años. Y ellos dicen, era difícil hace años vivir, ahora es más fácil. No, ahora es más difícil. Hace años no había tanta competencia en las profesiones. Cada uno podía desenvolverse. Hoy en día no. Hay hoy en día cantidad de profesiones y otros que se están volviendo obsoletos. Ya veremos qué es lo que nos sigue contando. Vamos a seguir escuchando. Llaqtamas qankuna uyarisawankichis imaynatachus kay takiy runa sutichan kay takiyta nin. La vida fuera de Argata nin. Argata hawanpi kawsay nin. Imarayku tukuy runas mask'anku ñawiriyta p'anqasta. Imapaq kay umanchispi ñuqtuta wiñachinapaq yachaywan chayman hina astawan sumaq kawsayta mask'asunman. Wakinkunas mana ñawirinkuchu. Imatachus qhawanku chayllas waymunanku. Imaginachu. Imaginachu kawsay. Nuqanchis mask'ananchis tiyan yachayta kay p'anqaspi. Wakinkunas runas astawan ñuqtunkupi yachayniyuq. Chayman hina qillqanku. Chayman hinataq saqiwanchis hatuchis p'anqasta ñawirinapaq. Wakinkuna mana ñawirispaqa mana sumaq kawsayta ni maman ni tatan ni piwan kawsay atinchu. Chayman hina ch'ampaman yaykunku. Tatasninchistaq mamanchistaq unay imaynatachus kawsakun kaq nima unayqa ancha llaki kaq kunay mana kunan qhasilla sumaq kawsayqa mana. Unayqa llank'aq kanku imapipis. Kunan kaypeqa atipanaku kay pachapi. Tukuypis atipanakullay munan. Imarayku? Askha llank'aykunas tiyan, manaña iskay kinsallachu. Chayraykus kawsayninchis waj jina, chayraykus ñawirinanchis tiyan p'anqasta astawan yachanapaq. Kunan uyarina. Yo no tengo la respuesta, tú tampoco. No veo documentales pa' después hacer el loco. Son años de misiones tratando de saciar sed. Antes del Fernet, antes de tu red, antes de internet. Y si vivo bajo el étero este cami, dime cómo podría importarme a mí ganar un Grammy. La industria sigue siendo y empujando, ain't it funny, dando premios sin un gremio que respalde más que el money. Y como Janis Joplin sigo y vivo incomprendido como Charlie Chaplin en blanco y negro me he reído y he pensado que a veces odiamos sin saber. Repito un odio viejo que extingo al poderlo ver. Algo parece estar mal. Pero me río y satirizo lo que no puedo cambiar. Ampliando sueño en este paladar. De gusto complicado, macerado te de contar. De las historias de los que hacen bien y que hacen mal. Equilibrado el universo debe estar y sin embargo hay que tratar de orientarlo a algún lugar. Y no soy guía espiritual, lo dijo el Mati, hermano. Soy el humano llamado Juan Pablo, amo el verano. Yo juego y gano, tiro un dado, salen 6 por todos lados. Los santos me cuidan mientras duermo, estoy cuidado. Y te cuidan a ti también, me lo contaron. Ochis eterno, estilo ángeles negros que olvidamos. Supongo todo debe repetirse, vamos. Como quisiera decirte. Guau. Yo creo que Doctor Bene, como muchos artistas que hacen canciones que personalmente a mí me hacen reflexionar, no reciben un Grammy. Quizás se sienten con esa impotencia de por qué la gente no puede entender lo que ellos quieren transmitir y de por qué otros que no transmiten nada tienen Grammys. Es porque nosotros estamos haciendo virales cosas que realmente no nos ayudan. Estamos haciendo virales por rostros, no porque nos hacen reflexionar. Tendríamos que nosotros hacer virales a este tipo de artistas. Muchos artistas que yo he reaccionado aquí en el canal plasman lo que realmente está pasando en este mundo. Pero muy poca juventud les está siguiendo. Porque claro, porque en los vídeos no hay lo que los demás enseñan, lo que la mayoría les gusta ver. Pero yo les digo, no solamente es querer ver, es mejor tener algo sólido en nuestras mentes, con lo cual lograr algo para el bien de todos, no para el bien solamente de una persona. Tendríamos que hacer millonarios a otras personas, no a los mismos. Seguir a artistas que están dando todo y hacerlos virales y hacerlos crecer, como a muchas otras personas que se dedican a enseñar cosas buenas, historia, matemáticas, ciencias y tantas otras cosas. Pero nosotros, ¿qué estamos haciendo? Es complicado, pero lo que dice en esta canción me llega aquí y no sé qué más decir. Noqa nini llaqtamasis, imarayku mana kay hina takiy runas atipankuchu wakin takiy runas sonseraslla takimunku. Kay takiy runas yuyayniyuq yachayniyuq takimunku, paykunataqa ni wakichiytapis qunkuchu kay pichus kamachiq kanku kay gobiernospi, chaykuna ni pi, nitaq kay pacha takiy runaspitaq manallataq paykuna riqsinkuchu kay takiy runasta. Imarayku noqanchis atipachishanchis paykunata waq takiy runas sonseras takinku chayllata sapa kuti wakichiykunasta haywanku. Mana hinachu kanan tiyan. Noqanchis kay hina takiy runasta yanapananchis tiyan sumaq yachayniyuq. Imaynatachus wakin runas yachachinku ciencias, matemáticas, tukuy imas yachachinku paykuna mana viralchu. Pichus sikin khiwin uyanta llimp'ikun chaykunas viral. Mana hinachu kanan. Unquypis kanman hina tukuy laya suyusman riqsisqa. Ma hinachu. Noqanchis yachananchis tiyan kay jinata takiy runasta imapaj wawasninchista t'ukuchin, chayman jina ichapis waj jina kawsayniyoj kanqanku wawasninchis. Kunan uyarina. No sé si todo sea lineal. Decían los antiguos que realmente una espiral. Está condenado todo alguna vez a repetirse. Es un redecirse, un repensar, volver a comenzar. Propongo partamos de cero. Cambiemos las estatuas de quienes nos destruyeron. Refundemos el mundo bajo este nuevo ropaje. Extraño pasajero, extraño mestizaje. Flor de violeta, Nicanor, Lautaro y de brebaje. Flor de guitarra, de tambor, colores de vendaje. Hip hop latino es más que solo un maridaje. Shit, hip hop latino es ahora el último pasaje. La última cuadra es la última casa, la última mano. No queda más de esta hierba. Murió MF de un cagamo. ¿Qué tal si la plantamos y las hacemos crecer? Como faquires viéndola con energía libre en cada amanecer. No hay de qué. No hay de qué. No hay de qué temer, amigo. Tengo una ilusión especial para una ocasión como esta. No sé si todo sea lineal. Decían los antiguos que realmente una espiral. Está condenado todo alguna vez a repetirse. Es un redecirse, un repensar, volver a comenzar. Yo creo que no tenemos que volver a cometer los mismos errores de nuestros antepasados. Tenemos que conservar todo lo bueno que nos ha dejado. Lo malo tenemos que eliminar. Solamente así vamos a poder vivir una vida quizás armoniosa, quizás no con lujos, pero vivir tranquilos. Porque yo creo que la llave para destruir todo lo malo en este mundo está escrito en los libros. Está en los libros y depende de nosotros adquirir esa virtud. Para mí sería el hojear un libro y leerlo. No lo sé. Como quisiera decirte esa canción o ese verso que ponen, ¡guau! Me llega aquí. Es de una canción que yo recuerdo, no sé si ustedes recuerdan, a ver si lo mencionan, pero es una bonita canción también. Llaqtamasis. Unay runamasinchis ch'ampayuq karqanku. Watiqman qallarina nin kay takiy runa. Noqanchis watiqman qallarinapaq p'anqas ñawrinanchis tiyan. Chaypi sumaq yachay kasan kichanapaq kay punkusni suman kay pachaqpata. Chanta kichaspataq pichasuman tukuy laya chaqniykunasta, saqraskunata, millaykunasta, supaykunasta sarusunman. Chaymanta hina p'ampasunman, chaymanta hina watiqman kawsasunman. Chayraykus noqa nini, yachay noqanchismanta, noqanchisman mask'ana tiyan yachay. Ama qhipakuychischu a. Noqa imatawan niyman kay takiy runa sumaqnin, chanta uk takiy nin, noqa niyta munayki nispa nin, chayqa waj takiy astawan sumaq yuyarichiwan. Kunan uyarikuna. Propongo partamos de cero, cambiemos las estatuas de quienes nos invadieron, refundemos el mundo bajo este nuevo ropaje, extraño pasajero, extraño mestizaje. Extraño mestizaje. Algo que llevo aquí dentro, Latam. clavado como una espina. Como quisiera decirte, algo, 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 algo que, algo que llevo aquí dentro, clavado como quisiera decirte, algo que llevo aquí dentro, clavado como una espina. Como quisiera decirte, algo que, algo que llevo aquí dentro, clavado como Buena mezcla, Buena fusión, buen remix, se puede decir. Como quisiera decirte, una espina. Bueno, así hemos escuchado La vida fuera de Argata, del álbum El libro mudo. ¿Por qué mudo el libro mudo? Porque mientras una persona no abre un libro es mudo, no puede enseñar lo que contiene ese libro. Es por eso quizás puso el título El libro mudo a este álbum. Mientras nadie lo pueda escuchar, es mudo la enseñanza, lo que quiere eh, dejar en, este, en esta canción para los jóvenes. Doctor Bene, un buen artista. Espero que les haya gustado la reacción. Como siempre voy a dejar el link de su canal para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a Doctor Bene. También tiene nuevas canciones. Espero que vayan realmente a escucharlas. ¿Por qué digo eh, tiene canciones nuevas? Porque yo tengo notificaciones de todos los artistas que ustedes me sugieren, eh, me sugieren. Estoy suscrita en sus canales, entonces recibo de cada artista. Y voy subiendo canciones de cada artista uno poco a poco, no puedo subir todo. Espero que ustedes vayan realmente a escucharlos y comenten y compartan. Y de verdad, así sí vamos a ser virales a este tipo de artistas. Noqa nini llaqtamasis kay uyarikunchis kaynin, eh? Upalla p'anqa nin. Imarayku mana noqanchis qhawarisunmanchu o ñawirisunmanchu p'anqata machay yachayta yachasunmanchu chayraykus nin upalla p'anqa. Noqanchis yacharinanchis tiyan imatachus yachachiy munawanchis kay takiy runa kay takiyniwan. Manachus uyarisunman kay takiytaqa upalla takiy kanman, eh? Chayraykus uyarina tiyan. Chantapis kunan kay qhawarikunchis kay argataq qhawanpi kawsay nin chayta uyarikunchis. Chayman hina noqa saqesaq link kay kanalninmanta kay Doctor Bene nisqamanta qankuna rinaykichispaq munani nispa qomunaykichispaq qhelqarimunaykichispaq chaskita hina apachinaykichis tukuy laya redes sociales niykichis chayman hina yanapasun. Amata qonqaychikchu qhelqayta, eh? Kunan kaykamalla kachun llaqtamasis allin pachiwaq videopi tinkusun.